Chers amis lecteurs et amoureux de la sagesse, bonjour, bonsoir. Aujourd'hui, nous continuons à explorer le monde du soufisme avec cet ouvrage de Fawzi Skali, Traces de lumière, paroles initiatiques soufis. Fawzi Skali nous propose une traduction et une vision des sapiens, donc de paroles, de poèmes de sagesse, je crois qu'on dit ikram, qui ont été enseignés dans les universités islamiques. Ce sont des paroles et un joyau de sagesse, de mystère qui tend à- à amener l'âme au mystère de l'amour divin. Ceci est le cœur de la pensée et de la vision islamique soufie, ce qui est vraiment le cœur battant de l'islam. Donc nous allons découvrir ces contes et paroles initiatiques ensemble. J'en ai choisi 3. Alors pour présenter Fawzi Skali, moi j'ai découvert Fawzi Skali durant ses entretiens et échanges avec feu Sainte Annick de Souzenel, qui nous a quittés récemment, qui elle est d'une femme de tradition orthodoxe chrétienne, qui a beaucoup travaillé sur la symbolique du corps et notamment des exégèses de l'Ancien Testament. Et elle a eu à cœur, en tout cas ils ont eu à cœur, durant des entretiens, de confronter leurs différents courants. Et c'est dans un entretien magnifique que vous pouvez retrouver, notamment sur YouTube. Fawzi Skali donne plusieurs conférences qui sont également libres à visionner. Il a écrit évidemment beaucoup d'ouvrages également sur le soufi. Donc je vais vous en faire une petite présentation avec la 4e de couverture. Fawzi Skali, docteur en anthropologie, ethnologie et sciences des religions, il est un des plus grands spécialistes mondiaux du soufisme. Adepte de la même confrérie qu'Eva de Vitré-Meyerovitch, il a publié aux éditions Albin Michel La Voix soufie, Jésus dans la tradition soufie, Moïse dans la tradition soufie, ainsi qu'une traduction du Futuwa, traité de chevalerie soufie d'Al-Soulami. Voilà pour l'introduction. Alors, je ferai donc 2 autres vidéos pour les 2 autres textes choisis. Mais nous allons donc commencer. Un éclair dans la nuit. Souviens-toi, ô ami, du récit d'un long voyage, que tant d'hommes endormis ont depuis longtemps oublié. Un voyage qui ne se fait ni sur terre, ni dans le ciel, ni dans les océans. Un voyage dont la distance est l'illusion, qui dure de nombreuses années, mais qui ne se fait qu'en un instant. Ce voyage, ô ami, si tu t'en souvenais, est celui de cette vie. Seul manque le voyageur. Beaucoup sont partis, certains sont revenus, et d'autres échappent à nos horizons. Rappelle-toi, ô ami, qu'en certains moments d'éclaircie tu pensais toi-même partir. Mais rappelle-toi aussi que très vite ton esprit s'est laissé emporter par la torpeur du monde, ses vacarmes et ses fureurs. Tu dois pourtant te souvenir de ces rêves diaphanes où tu croyais entendre un appel, où tu voyais poindre une lumière. Tu dois te souvenir de ces moments de l'enfance où le vent semblait te dire que la vie était ailleurs. Souviens-toi de ces larmes sans raison, de cette tristesse indéfinie. Sans doute ne le savais-tu pas, mais ton âme aspirait déjà à son image originelle. Qui donc, ô ami, derrière tant de voiles t'appelle? Tes yeux sont distraits, tes oreilles n'entendent plus, et ton cœur se refuse à comprendre. Au fond de toi habite la crainte que tout cela ne soit qu'un leurre. Tant d'hommes, te dis-tu, ont abandonné famille et patrie, ont rompu le lien avec ce monde pour de vaines chimères. Après tout, personne après la mort n'est revenu pour témoigner du monde du mystère. La mort, ô ami, n'est pas seulement la fille de la vie, elle en est aussi la mère. Sois donc ton propre témoin, car c'est en chaque instant que tu vis et en chaque instant que tu meurs. Bien que prisonnier de tes rêves et de tes pensées, tu fais partie du grand voyage. Chacun de tes souffles te rapproche ou t'éloigne de ta propre vérité. Écoute la parole de l'instant qui passe. En ce moment même de ce long voyage, en quel lieu te trouves-tu? Comment le saurais-je, moi dont les yeux ne savent point encore voir la lumière?
Je suis comme le voyageur abandonné au milieu d'une route qu'il ne connaît pas. Il ne sait, dans sa perplexité, s'il avance ou s'il recule. Il a tellement hésité, il s'est tellement perdu, qu'il ne sait même plus quel est le but de sa recherche. Il n'est plus qu'un vagabond, mais il sait au fond de lui-même qu'il fut un temps où il était voyageur. Comment pourrais-je faire entrer tant de sentiments contraires dans la fiole de l'amitié? Quand pourrais-je voir se défroncer les sourcils, se dilater le cœur et entendre enfin des paroles de bienvenue? Mon âme desséchée aspire au baume du zéphyr. Ô ami, d'où vient donc ce désir? D'un rêve oublié? D'une image sans trace? D'une parole perdue que mon cœur prétend avoir entendue? Puissé-je me perdre moi-même afin de me retrouver? Ce chemin, ô ami, tu t'y es perdu parce qu'il n'est pas le tien. Tu as emprunté les allées et les avenues des autres voyageurs parce qu'elles étaient fréquentées et que tu croyais les connaître. Ce chemin, ô ami, tu t'en es détourné parce qu'il te fait peur. C'est un chemin sur lequel tu es l'unique voyageur. Tu as peur qu'en le prenant, ton nom ne soit effacé des mémoires et que pour toi-même comme pour les autres, tu ne sois plus qu'un étranger. Il n'a ni trace ni contour, ni forme ni couleur. Il a cependant une saveur que toi seul sauras reconnaître. C'est là, ô ami, la seule conquête qui, pour toi, puisse compter. Souviens-toi que les paumes que l'homme de Dieu tourne vers le ciel sont plus tranchantes que le fil de l'épée. Arme-toi, ô ami, de courage, et sois sans crainte. La mort sur ce chemin vaut mieux que 1000 vies. Ô sage, ces mots ont ensemencé le désarroi dans mon âme. Tel un océan lourd d'une tempête, elle semble prête à se déchaîner avec fureur. Par quel moyen pourrais-je lutter? Tes paroles, loin de m'apaiser, emportent loin de moi le peu de paix dont je pouvais jouir. Que faire, ô ami, maintenant que s'éveille ce monstre endormi? Qui donc habite au fond de mon être? Je suis le calme même, et lui la tempête. Pour combattre ce dragon, il te faut le bâton de Moïse, la fronde de David, ou l'anneau de Salomon, la sagesse du Messie et du prophète, envol de l'esprit, l'amour et la compassion. Mais qui suis-je donc, moi, pauvre air, et comment affronter mon destin? Ni prophète, ni saint. Je suis seul dans cette nuit. Le rêve qui m'emprisonne est celui de cette vie. Les flèches de mes ruses se sont épuisées sans qu'une seule issue paraisse à l'horizon. Est-il donc vrai que des hommes aient percé ce mystère? Sache accepter ta nuit, et prends ton mal en patience. C'est jusqu'au bout de la nuit que l'on voit poindre l'aurore, et c'est du ventre obscur de la terre que germe le fruit. Le don de la nuit est peut-être plus propice que celui de la lumière. Secret d'une patience infinie, les vagues des désirs subjugués, des paroles futiles, des pensées inachevées, se gonflent, puis viennent mourir sur les traces de ton silence. L'âme dévêtue de ses souvenirs s'enfuit dans la nuit profonde. Écoute, ô ami, à l'heure féconde, le désir d'être d'une source de vie. Bois le vin frais et pur que déverse sa blessure. Vois naître sur tes sentiments transis une rosée de saveur. Vois le feu sous la cendre, qui renaît après l'oubli d'une intime douleur.